Ntandike ngu nabaramutsya omu izina rya Yesu Kristo mukama waitu. Amazina ni T Paul ninga nobasa kunyeta oha? Noreeba ebintu ebi ebi naza kugamba nimanya ngu nimubimanya mutwire nimubihurira kwonka just tukandabyamu burabamu obutabashishira bwire. Saturday nitukuba turi aha twayenda ngu tukikorere aha mutakayebuzabuza ngu aha oku otugambiire soho oku otugambiire hit apana nitukuba turi aha kandi Bruno nkoku yabahamiza Security eri tight. Production ningira mwabirebire byatandikire kuba set. Cool events akishutamiremu kandi abeshongozi na ba MCs nkoku mwaba nimubareeba nibashukaho omubiri tinkareeba Gaza natambura Gaza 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 nyowe nanye ngu omutima watwakuruga hare nokurugaho nokarara kwonka watambura wahika aha ekyaba kikuteera obugaro bw'amaani na buri omwe owateekaho omubiri kwiha obu tutandika na na hati mwebare mwebare munonga tinkumakere haine eki nayebwayo obweshongoro mazima buriho tukozire ah ah apana apana akapera bashaija mwe nimwenda kukopa ebizaamu eh nimuza kukopa ebizaamu nyowe nanye nshaba ngu twikirizane Saturday tuhike aho omu bwire tukyere ahabw'okuba nk'oku mwabari abeshongozi ti aba bonka ni baingi munonga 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 nambwenu ka ntware omugisha ogu kwebaza abeshongozi mwena ababasa kwija haaha Big Bayeye niiwe ori n'okunyambaho on introducingire ogu. Yo, what's up everybody? Nabanyeta Engineer Jovan, Sorota. Sorota yona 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 wherever you are. Naija supporting brother wange. Bona batemu stamp. Namwe abakyere wana birasa abashaija ikumi bashanga ekishayi kijura. So naija omu bwingi mayeta Engineer Jovan nko nabagambira come we support Kakoba boy T12 Acapella. I love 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 love. Mwebarekeje erizooba kandi amaani mwongyeremu aha Saturday tukikore kihendere. People must shine. Mwasiiba gye? Enshonga haine show ezi bakuranga okagira oti ninza kuhika aha show kwonka haine show ei bakuranga okagira oti aturarinzire ki? Tikwo? Eyokuranga okagira oti turagirinzire. Reka tumwerekye ngu twine tumureebe gye emyaka yoona. Orwamukaaga tuza kuba turi aha. Enshuro y'okubanza ei ndikwenda nshutame ngire Orashanga omu maisho tebo zize omu maisho nza kushutama. I know. So, um, abantu abatari kumanya Runyankore, the Congolese love you so much. Aba nabo Abakongo mbakunda. All the refugees from the camp are traveling to come to your show. So, nyote tunawaita on the 16th November Jumamosi hii nyote tunawaita mje mkamsapoti mtoto wetu, anawapenda sana na sisi tunawapenda sana. And I Simba GK will be performing and I'll be you so much. Abizire aha show yangye mwebare rukundo. Mwebare rukundo. People thank you for coming for my show. Your team Mister Hudson, Mukama akumpere emigisha. Akunkwatire aha mutima. Thank you so much. Ndakumanya ngu itwe abaine bizinesi zaitu abarikwenda kureeta omu kivuro kyanyu obwire bwahwireyo ninga we still have time kandi obwire kutwakuba tubwine bukyariyo tureebe oha. Bruno, you round? Ven, I think it's about the vendors. Eki nanyenda kushaba event organizer just nanyenda kwemerera na ba blogger bangye bataahi bangye ba blogger bataahi bangye nanyenda kubemereramu ndikushaba event organizer hariho aba western bloggers abaine identity cards ba bloggers n'aba media bainiire plan ki aha kivuga webale. Nogyezaho kumanyisa bloggers na influencers babaine plan ki as in okutahamu okukwata content kukora ki? Clearance eki kiri nkowa management. Aru. Bona. Weena ari okwo aheeru omuhagizi waitu, ninyebuuza ngu nayekwasa ki kubura kwija aha show ya T-Paul? Ebiro by'okwasa yagituteereyo tugimanye kwonka teshemereire kuba eriho amazima. Ebiro nitubiijuka, omwanya nitugwijuka, buri kimwe nitukimanya, ekyo ekibuuzo kibuuze mutaahi waawe weena ari okwo aheeru, nayekwasa ki? Hinduka obuuze neiba waawe nayekwasa ki? Buuza neiba waawe nayekwasa ki? Kyawa, ha another question here. Kwonka nasinga baingi abataine eki bareeta. Aha, another one. Eh, ati mwebare mwena eh, haza nikibaho kandi oshanga otaine eky'okukikora. Ati amaziina nyowe nibanyeta MC TJ, bakama bangye nimbaha ekitiinisa. Muname, ekikwenda kugamba niyo nshonga ya ba upcoming actually abariku bakira kuba bouncing munonga aha gate. So niinyenda ngu aha show egi mbateereho enteekateeka y'okushanga ngu upcoming yahika aha muryango ba bouncer batandika kukora ki? Bakira bagira ngu bashashure nanka omweshongozi yaruga nka Kampala yaija ku performinga aha show oshanga banza baramugira ngu bashashure. I think that goes to manager Bruno. Do we still have tubaasa kufunaho akatebo nk'eitaano ninga mukaaga? Okay, Hudson. Waaba noyetenga table, oronde omwami omushabe Bruno naija kuba arakufikisinga. Enamba ye nimbaasa kugikuheereza ogihandiike omuteere 07 75 281 494. Oteere aha simu egyo naija kukuyamba. Enamba ni enamba ni ziro mushanju mushanju itaano ibiri munaana emwe ina mwenda ina. Oteerere n'omwami omushabe Bruno nakuyamba omuri ekyo. Thank you so much. Okugaruka kuza aha press conference etariho marwa, turaza kunywa amarwa ga za kampuni zeziri obwingi mwaba nimutureeba. Mwaba mutakubaasa kusponsaringa ebivuru byaitu hati nituba nitunywa gari. Let me have him as the last. Better soon ndagamba. Yes, sir. Thank you guys for coming. Amazina nibanyeta Emisara Kechi International. Bambi nibasiima mwena kwereka Team Paul rukundo y'amaani nk'egi ahabw'okuba nawe yatakuteekateeka. Kandi ekindi bambi eki ndikwenda kugambaho ninga okusiima, nyowe tinyine kibuuzo. Ninshaba bambi muteere Rwegi na na Truce engaro z'amaani kubeereraho industry yaitu. Ahabw'okuba nyowe nkamara almost one week ndi Lugogo aha show ya Rwegi kwonka tiyasetire bati aha stage. Nkaba surprise oku ya introducingire T-Paul kandi akagira ngu guma agire and right now niwe one of the first fans amuri aha rubaju egyo eshaaha aizire kumwagira. Mugaruke mwongyere Rwegi na Juice engaro z'amaani aba industry ya western yaitu. Thank you so much. Webale munonga Berazin Celeb wa Mbarara. Yes, Celeb wa Mbarara n'eiziina Berazin ZJ spokesperson Western Bloggers Association ninga shi PRO wotakamanya gye. Ah, Eky'okubanza kya byona nanagira ngu erizooba nibwo eshow ningira oriya eki yahuriza ngu abamwe tibariho yanama ngu yija aha show yari abantu bakanye kwonka erizooba eri press conference mwije omu bwingi and I'm happy for the growth etingire kugira ngu emiryango nekwigura shaaha zingahi Ora stage oraribataho orabanze kuribata aha stage ni shaaha zingahi kandi tukinga shaaha zingahi oba nitukurara aha ninga kugira ngu omuntu akwate obwire Webale Bob Chabuchabu. Ningira ngu management eriyo netereza ka time table nibakeeta ki? Eh? Ka program. Aha, so ka program ako nikari nikakushobora Friday nikakuba kashoboire kakuba nikarabamu so buri omwe nakuba nayereebaho arikuza kukora naza kukora shaaha zingahi kwonka emiryango nekwigura shaaha mushanju. Yes. Mwenda kugura tikiti. Ija kugura tikiti. Dr. Jero yagura tickets VIP emwe na tickets ibiri za ordinary ate ezi bagira nzigabe kwonka nyenda kuzigaba omu muringo guti rongambire ebyeshongoro biri bya tipu by'okumanya kyanki basiko eshongoro ekyo kambanza mbaha bakakuba aha ekyeshongoro kimwe kyeshongore okwe ticket N'abandi niiwe, n'omukwano ndi niiwe. Kimuhereze ogwe. Ondiijo. N'abandi niiwe, ebigambo tibamara kushoboora. Ekyo n'ekindi. Ogwo naarugayo. Kandi sayidi za. Yagiteera nagira nko yagibalansinga bakiyaziya nagira banka. Ekyekye yacwamu ngu nshabe so Ruhanga yahangira iguru n'ensi kutukwasa ebyasigara omu maisho kureba ngu show ya T Paul yarabamu gye kandi wagumizamu nomukozesa bikuru. Amiina. Mwebale munonga tuze kupositinga content ogu kamuze T Paul must work T Paul must work Mwebale munonga Mukama abarinde Saturday we meet Saturday Thank you so much Bob Chap Chap Mwebale munonga Paul Thank you so much Mr. Hudson Thank you so much Bruno Sky Hunter thank you Thank you so much